Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama. Ni sa bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. 13 na macawa ni noda veitalanoa, 13 na macawa ni noda veitauraki, 13 na macawa ni noda vuli ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Tiki ni gauna oqo eda sa yacova tiko mai kina na ika13, ka iotioti tale ga ni lesoni ena vula tolu oqo. Sa na mai vakanadakui keda tiko kina e dua na ulutaga vinaka ena ivola na Lako Yani, ka via vakananumi keda tiko kina na Kalou ena iyaloyalo ni ka yacovi ira kei na ka meda nanamaki kina o keda e donui keda na ivakataotioti ni veigauna. Ena vuku ni vakasama oya, mai vei keitou na tacimuni ena vatavata ni veiqaravi oqo kei na nomuni siteseni digitaki na Hope Channel Fiji, kei na valenivolavola ni lotu ni Kavitu e Suva, Vaisuva. Keitou via taura na tiki ni gauna oqo me kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na loloma sa taka mai vua na noda Kalou. Ni sa bula vinaka na noda veikorokoro. Ni bula vinaka na tiko ena veivanua ni cakacaka. Ni bula vinaka na taci keimami o ni rairai bikai tiko ena ivau ni tauvimate, o ni davo tiko beka ga mai vale, se o ni curu tiko ena vale ni veivakabulai, keitou kaya, ni sa bula vinaka. Sa na neitou masu tiko me veivuke na Kalou ka tatara ki na nomuni bula, me mamada ka rawa ni tomani tale na kena qaravi na itavi eda dau dui qarava. Vei kemuni na taci keitou ni sa tiko ena taudaku kei Viti, Australia, Niusiladi, na veiyatuyanuyanu ena Pasifika, ni sa bula vinaka. Ena vanua levu o Merika, vei kemudou na dau sema tiko mai, vinaka saka vakalevu na kena dau vakarogotaki tiko mai, ni matata tiko yani na veitalanoa e vakayacori tiko yani ena noda vatavata oqo. Vinaka vakalevu tiki ni gauna oqo ni vakarau mai cava tiko na veitalanoa na wasewase ni vula tolu oqo, e. De vinaka meda vakavinavinaka tale ga vei iratou dua na matatimi. Ratou tiko ena taudaku ni vanua keitou dabe tiko kina oqo. Sega ni ratou dau laurai, e laurai tiko ga na we ni ligadratou ena veiqaravi ratou dau vakayacora. Da kidavaki Penioni Vula, e? Penioni Vula, vinaka vakalevu sara na dau yalodina tiko na kena vakaleleci tiko na itukutuku vei ira na tacida. Tiko tale ga o Joni Vatuvatu Junior, cauravou ni Nukunuku mai Tavuki, e? Mai Kadavu. Vinaka vakalevu. Joni Vatuvatu Junior, vinaka vakalevu sara tagane. O Joshua Bola, turaga ni Tailevu qo. Vinaka vakalevu sara Tai, vinaka vakalevu na dau veiqaravi tiko ena noda tabana qo. Vei kemuni na noda, dou ni sa na rai sarava tu beka na kedratou itaba. Filimoni Namana, vinaka vakalevu. Qo ira na matatimi ko ra dau veivuke tiko na kena vakaleleci tiko ena itukutuku. Era sega ni dau laurai. Era cakacaka galugalu voli ga ena noda vanua ni kabukaburaki qo. Vaka kina o Parauni Mua, cauravou ni Tailevu, e? Nabouciwa, Tailevu. Sa rairai lesu o koya, sa lai tomana nona vuli ena Fulton College, University College, mai Sabeto. Vinaka vakalevu sara Parauni Mua, vaka kina rau na veiwatini o Kilioni vata kei Elisapeci Daveta, o ira na matailawalawa ka ra veiqaravi tiko ena taudaku se na yasa ni daku ni lakalaka beka keitou dabe tiko kina. Vinaka saka vakalevu. Na veiwekani, sa na vakarau dua na noda veitalanoa meda mai sogota kina na lesoni ena vula tolu qo. Sa na dua na noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na vula tolu qo, vinaka vakalevu na veiwekani vinaka keimami veitauraki voli mai kina. Vinaka vakalevu na nodra bula na taci keitou era dau veisemati tiko mai. Vinaka vakalevu na veirarama sa cilava na nodra vakanananu. Sa veivuke na nodra bula, na nodra bula ni veisiga, vakauasivi na qaravi itavi kei na vakavakarau ki na siga o ni na mai kauti keimami kina. Keimami kerea na nomuni Yalo Tabu me vukei keimami tale na ika13 ni lesoni qo, me na mai cava tiko kina na ulutaga ena vula tolu qo. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Na veiwekani, vinaka vakalevu na noda veitalanoa ka veikidavaki tiko ena iotioti ni ulutaga ena vula tolu qo. Noda ulutaga eda sa na mai tara, kemudrau turaga? Na vale. Na vale tabu, e? Na vale tabu. Noda tiki ni Vola Tabu eda na veitalanoa tiko kina, Lako Yani wase 40, tikina e 34 kei na 38. Ni bera ni da wilika ya, da vakavinavinaka vei rau na tacida, o Taniela Mavi, Rau dau mai veivuke tiko o Save Siwatibau, ka vaka kina o Eseroma Nabuka mai Navoci mai Nadi. Vinaka vakalevu kemudou na turaga na dau mai veivuke, vinaka vakalevu tale ga vei kemudou na radini, nodratou vakarawarawataki tiko mai na turaga. Na turaga, Lako Yani wase 40. Lako Yani wase 40, tikina e 34 kei na 38. 34. Sa qai ubia na vale ni veitavaki na o, a sa vakasinaita na vale ni Kalou na serau i Jiova. Tikina e 38. Ni sa tiko na o i Jiova ena dela ni vale ni Kalou ena siga, ka sa tiko kina na buka waqa ena bogi, ena matadra kece ga na Isireli ena nodra ilakolako kece ga. Vinaka vakalevu. Qo tou sa na mai veitalanoa toka qori na veitalanoa ni vale tabu. A na tikina eda yavutaki tiko kina. Sa toka qori e dua na ivakatakilakila, ka dau vakadinadina vei ira ena gauna ya. Sega ni cala, ratou kaya ira tabu cala, e? Sa laurai ga na o, o cei sa tiko? Sa tiko na Kalou. Sa tiko na Kalou. Ni basika ga na o vei ira. Sega tale ni qai cala. Sa tiko na Kalou. Amen. E na iyaloyalo tou mai vakaraica tiko qo. De vinaka kemudrau na turaga me tou raica wale mada ga e vica na vakasama lalai. Drau bau vakila so na veitiki ni Vola Tabu ra cavuti tiko kina o. Ko vakadei na nona dau tiko na Kalou. Mosese. Mosese. Gauna a cabe cake kina, kila na wase ni vola. Okay, Lako Yani wase 19, e? Wase 19. 19, tikina e 9, sa tukuna na Kalou vua. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau sa lako mai vei iko ena o loaloa, me ra rogoca kina na tamata niu sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawamudu. Tawamudu. Caba tale ga o koya na Ulunivanua, e? Wase 24, tikina e 15 beka ni via kaya tiko, e? Na Ulunivanua. Sa cabeta na ulunivanua ko Mosese, a sa ubia na ulunivanua na o. A bui na ulunivanua. Qo sega ni ubia ga, qo ni sa cava? Me mai ubia, e? Io. Qai sega tu na Kalou, tikina e 17, ni serau ni Kalou, sa vaka na bukawaqa caucaudre, e? Na kena. Io, tikina 18, sa curu ko Mosese ki loma ni o, sa cabeta na ulunivanua, sa tiko mai na ulunivanua ka bogi 40. A rau siro mai na Kalou, e? Dua tale dau tiko na Vakatakila wase 1, tikina e 7, e? Io. Vei kemuni na veiwekani, na veitalanoa da mai vakaraica tiko, na ivakadinadina ni nona dau tiko na cava? Ni tiko na Kalou, e? Koya kaya tiko na koya, kemudrau na turaga. De vinaka mo drau raica mada ga vakatotolo ya. O kila ni dua na vakavure vakasama tale ga vakalevu baleta na veitalanoa ko sa lako tiko qo, e. Na vakatawana tiko noda mona livaliva, dua na gauna vakavuleqa tiko. Sa voleka tiko na ika-23, e? 23, e? Sa 23 sara toka yani, e, na noa, e? Sa na mataka. Io. Io. Sa ka siga Tusiti, e? Oi, na noa, io, okay. Sa na 23. 23, no, io, na noa. 20 na siga Tusiti, io. Io. 23 tiko siga Tusiti. Okay, na veitalanoa baleta na cava? Ni so sara vakarau mai kau, e? Vakatakila wase 1 tikina e. Vakatakila na wase 1, na tikina e 7, e? 7, e? Ka vaka na tikina qo. Raica, sa lako mai ko koya na o, ka na raici koya na matada kece ga. Ko ira tale ga era sa suaki koya. Na tagi sara ena vukuna na veimataqali kece ga e vuravura me vaka ga oqo. Emeni. Raica ni vakayagataki tiko na o, ke bale, e vakadei ni Kalou e cava? E toso. O koya e sega ni lako lo ga mai. Koya lako ga mai kauta e dua na ka. Me vakadinadina ni o koya e toso mai me kauti keda na tamata, se me tiko vata kei keda. E laurai tiko na veitabagauna na iVola Tabu ni nona gaunisala voli na cava? Nona gaunisala voli mai na o. Cakacaka wase 2. De vinaka me tou raica rawa mada ra veiwekani, de so na lomatarotaro tiko ena vuku ni gauna da sa bula tiko kina, e? Levu na rorogo ra dau kaya so, rorogo vakacevaruru. So tale ga vei keda e sega ni dei na vanua e butu toka kina, e? Wase 1, e? Tikina e 11. Rau sa kaya, oi kemudou na kai Kalili, dou sa tu ka rai matua ki lomalagi ena vuku ni cava? Ko Jisu oqo sa kau tani cake vei kemudou ki lomalagi, ena lako tale mai vaka kina me vaka dou sa raici koya ni sa lako ki lomalagi. Me vaka dou sa raici koya ni sa cava? Sa lako ki lomalagi. Lako cake, lako vakacava koya, tikina e 9. Ni sa tukuna oti na veika oqo ko koya, sa qai kau cake. Ni ra sa vakaraica tiko, sa dua na o sa tabonaki koya mai na matadra. E? Tabonaki koya na o, Gaunisala ni nona sa cava? Vale, lako tale tu mai kina. Ni vosota ra veiwekani, me tou vakaraica mada ga baleta na kena basika na o ena kena mai tara na vale tabu vei ira na gauna ya. Eda sega ni lako wale ga kina na o. Vei kedatou sa tiko kina ivakaraitaki ni o ka ivakadinadina ni Kalou dina e takoso. Mai na veitalanoa levu caka tiko nikua ni so na yali ga vakasauri. Veitalanoa oqo tukuna vei kedatou e sega. Dua tale tiko iVolatabu drau raica turaga. Matai ni Cesalonaika, e? Io. Matai ni Cesalonaika. Na wase 4, wase 4. Sure. Tale? Io. Matai ni Cesalonaika. Wase 4, tikina 16. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou. Ena qai tucake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Tikina 17, e muri ko i keda eda bula tiko ga, eda na kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina, eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. O keitou sa wilika mai na Vakatakila 1 tikina e 7, o koya na lako mai ena cava? Lako mai na o. O, Cakacaka wase 2. Tukuna na gaunisala ga e lako kau cake kina. Gaunisala ga e kau cake kina ena cava? Ena muri e lesu tale mai. Io, qo sa tu mai raica qori. O ira ko era cava? Ko era kau cake. Ko era kau cake, era sa vodo ena o, ko e dou cava? Ko e dou vodo tiko. Ko dou, nona gaunisala o koya. Ena vuku ni vakasama ra veiwekani, de da nanuma tiko keda ni vakacalaka. Rogoca qo, au sa na wilika yani vei keda na Same 104, ena tikina e 2, e? Ia, de au sa lai tekivu beka mai, wilika ga na tikina e 2. Lako sobu mai. O ni sa vakaisulutaki kemuni ena rarama me vaka na isulu. O ni sa birika na lomalagi me vaka na iubi levu. O ni sa kotora na ikaso ni nomuni vale e cake na dela ni wai. O ni sa cakava na o, na o, me nomuni qiqi vakaturaga, o ni sa lako voli ena taba ni cagi. E donu? Ia na vuna e laurai voli tiko kina na cava? Na veigauna ga e basika kina na Kalou, laurai tiko na cava? Na o. Na Same e vakamacalataka tiko ke, nodra seretaka na Kalou ni a na nona qiqi vakacava? Nona qiqi vakaturaga. E vavaka kina o koya na itaba ni lomalagi qo. Ia na matai ni Cesalonaika sa tukuna tiko o koya, e sega wale ga ni o koya ga ena o. Sa o cei? Sa o keda ra veiwekani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu. Keitou dre ga vakalailai na noda veitalanoa ena vuku ni veitalanoa ka yaco, vakawasoma, yaco, nanumi ni na yaco na vula o Okosita, tabaki tale na mona livaliva. A mai vota eso ka ra na tukuni tiko ni ra tukuna tale ga, ka tukuna tale eso ni ra parofita. Sa mai sivi, sa mai yaco na ika23 kei na 24 ni siga. Sepiteba. Sepiteba. Sa sivi qo. Tusiti, Noa, 23. Qo 24, se bera ni dua yali nomudou yasa ni vale. Baleta ni se bera laurai na o. Ena o vata ya ka laurai ena cava? Tele ni vale tabu. Laurai ena vale tabu ko veitalanoataki tiko. Nona siro mai na Kalou me mai vakaraici tiko. Kemudrau turaga, tou sa lako mada yani na ulutaga lailai tarava. Qo na vale tabu, na nona vinakata na Kalou me vakavolekati koya vei ira na cava? Vei ira na tamata. Vei ira na tamata, ena nodra sa dro tiko. Okay, turaga Roko. Kevaka e vei ira na vakarorogo tiko mai. Kila eda sa vulica tiko mai na macawa sa oti. Ko na nona vinakata tiko o Mosese me raici koya na Kalou, e. Qai cikeva tiko o koya. Au vinakata meu raica sara ga. Mo kilai kemuni, e? Mo kilai se vakacava taumada o kemuni. Dina. Sa qai kaya na iVola Tabu ni qai kaya na Kalou ni vinakata o Mosese me raica na matana, qai tukuna na Kalou, sega, i Mosese, ko e raica na mataqu ena mate. E mate. Sa qai tukuna tiko na lesoni da vulica na macawa sa oti. Kalou sa qai vakatara o Mosese me toka vua na dua na cava, dua na baravi ni vatu ya. Me qai vakatara ga na nona vinaka me, me takoso. Me takoso. Ena nona vinakata tiko o Mosese me rau veiraumata vata kei koya na Kalou, me rawa ni kila o koya se vakacava taumada na Kalou qo. A sa dau rogoca tiko mai ga, a sa veigauna sa oti, rau dau sala vata voli mai, rau dau, ia vinakata sara ga o Mosese me kila na vakanananu beka vakatamata me tarai koya beka. E? Io. Au kila ni tu sa. E sega ni yaga tu beka o koya, voqa ga ni dua mata sara, e? E sega tiko ni vakacegu o koya. Na veitalanoa, na veiwekani sa lako tiko, o Mosese sa vinaka sara ga me titobu. Titobu. E, titobu. Na uvu ka raica tiko na koya na vuna. Vaka me setaka tiko me dua na platform, e. Ni dua na vatavata ya? E, vatavata oqo, me tou sa qai mai raica. E cava na vuna, e cava na ibalebale ni ulutaga ko tou veitalanoa kina. Sa vinaka, me vinakata na Kalou me caka dua na vale tabu, me na siro mai o koya na kedra maliwa, sa qai biuta kina o koya na iyaloyalo me ivakatakarakara, ka vakamacalataki koya tiko me rawa ni ra kilai koya vakavinaka na tamata, ka ra kawa ni tamata vuki tani sa ra dro mai na were o Iteni, ko da sa rerevaka tu na torova na iserau qo. E talatala, sa basika tu na Siga Tabu. Ni bera wale ga niu tara na Siga Tabu, au vinakata wale ga meu toso vakalailai sara i muri na itekitekivu ni nona lakolako mai o Mosese. Na veitalanoa e yaco wale ga e cakava na Kalou vei Mosese. Nodrau a veitalanoa ena vu ni kaukama. E talei vei au na ka e tukuna na Kalou. Na inaki ni nona talai koya na Kalou mo lako mo lai sereki ira mai na noqu tamata mai Ijipita, me ra mai qaravi au ena ulunivanua oqo. Me ra mai lotu. Me ra mai lotu. Sa tou tiko sara ga oqo ena utu ni veitalanoa. Na yacava na utu ni nona veisereki na Kalou me ra lako mai na nona tamata. Sa i koya tou sa mai tara tiko oqo na iotioti ni ulutaga oqo. Baleta ga ni sa ra yali tu mai vua na Kalou, sa vinakata na Kalou me vakalesui ira tale ena vakanananu kei na vakasama. O yau meu qaravi, sa i koya na vale tabu, koya tou tiko kina na otioti ni lesoni oqo, me rawa ni mai matata na Kalou e qaravi. Koya tou sa mai tara tiko oqo na kena ulutaga ena iotioti. Vinaka, bera ga ni lako talatala vua na nona ivakamacala, tou na qai soli lesu tale yani talatala. Vinaka. Era mai qaravi koya, e? Ena leqa tiko oqo, ko na Kalou me ra mai qaravi koya, lako na Lako Yani wase 10. Sa lai tukutuku o Mosese vei Fero. Tikina 25, sa kaya ko Mosese, mo ni solia tale ga vei keimami na isoro kei na isoro kama me keimami vakacabora vei Jiova na neimami Kalou. A neimami manumanu tale ga na lako vata kei keimami. Ena sega ni vo e dua na ququ ni manumanu, ni sa i koya me keimami kauta mai kina me qaravi Jiova na neimami Kalou. Ni keimami sa sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Ia ni keimami sa na yaco ki na tikina koya, keimami na qai kila. Sega wale ga ni ra kila tiko ira. Sega wale ga ni ra sega ni kila na iqaraqaravi ni Kalou oqo. Era sega sara tu ga ni kila. Era sega sara tu ga ni kila. Ena vuku ni vakasama ya, sa basika na Siga Tabu, vale tabu, me gaunisala ena vakaveikilaitaki koya na Kalou, me vaka tukuna tiko o turaga Roko. Na veitalanoa ya, sega tiko koya me koya mada ga vata tiko me kila. Me raica koya na Kalou. Io, o ira sa biu yani qo, sa toqo era vale tabu, Siga Tabu, turaga, e talatala. Vinaka vakalevu qasenivuli. Vakabauta ni Kalou e dua tale na gaunisala ni nona vinakata me vakarautaki ira na nona tamata vakavinaka sara. Me vakananumi ira tale me baleta na Siga Tabu. O kila ni ra biubiu mai Ijipita, sa ra guilecava sara tu. 430 na yabaki. Sa guilecavi na Siga Tabu. Ena loma ni lakolako mai na loma ni lekutu, e se tiko ga vei ira na vakanananu kei na vakasama mai Ijipita. Ia tou vakavinavinaka ena vakasama oqo, ni sa mai tu na vale tabu, e vakananumi ira tale na Kalou me ra kila ni tiko e dua na siga me ra rawa ni ra vakatikitikitaki ira ni dau basika na Kalou me ra mai qaravi koya kina na Kalou. Ni ra qaravi Kalou mai Ijipita, sa tukuni ga o ratou na veimataqali kalou ko ratou sa vulica oqo, e, ko bulumakau, ko cava. O ratou sa raica sara toka ga. O ratou sa raica sara toka ga. Io. A toka o koya koula, koya ulu vaoliva. E? Ulu vakorokataile. Ia oqo. Sa ratou tukuna me ratou mai qarava dua na Kalou, ratou sega ni raici koya. Era vakila wale tu ga na buka waqa, e? O raica na, mo vakataroga tiko na gauna e soli, ni vakarau me solia na Kalou na ivakarau ni kena tara na vale tabu. Qai matai sara tu ga ni ulutaga me ra tara mada vakavinaka na Isireli na vakasama ni Siga Tabu. Io, kila ni koya e levu na kena veitalanoa, sa da veitalanoataki tiko vakalevu na monalivaliva. E so na gauna da sa vinakata me da biliga na vakanananu oqo me kua ni da veitalanoataka baleta e koto tiko mai e so na mataqali vakanananu me da veicoqacoqa kina. Io. Na vaka na iVola Tabu e matata vakavinaka sara tu ga. E sega ni rawa ni da biliga tani baleta oqo na gaunisala, o raica, e rau veiwekani vakacava na Siga Tabu vata kei na kena caka oqo na valenisoro. Cava e vei na vanua rau veiwekani kina. O qai raica na vakanananu, au gadreva meu na wilika na ka e tukuna na Lako Yani na wase 31, na tikina e 12 kei na tikina e 17. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa tale vei Isireli ka kaya, Mo dou vakabauta vakaidina na noqu siga ni vakacegu ni sa vakatakilakila vei kemudou, vei au tale ga na nomudou tabatamata kece ga, mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova sa vakatabui kemudou. Mo dou vakabauta kina na siga ni vakacegu ni sa tabu vei kemudou, kei o ira kece ga sa vakacacana e vakamatei vakaidina, ko ira kece ga sa cakava kina e dua na cakacaka, ena muduki tani na tamata koya mai vei ira na kai nona. E ono na siga me ia kina na cakacaka, ena kena ikavitu ni siga sa gauna ni vakacecegu. Me vakacegu kina sa tabu vei Jiova, ko ira kece ga sa kitaka na cakacaka ena siga ni vakacegu ena vakamatei vakaidina. Ia me ra vakabauta na siga ni vakacegu na Isireli, me vakatabuya na siga ni vakacegu na nodra itabatamata kece ga, me veiyalayalati ka tawamudu. Oqori na ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli me tawamudu, ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova ena siga e ono, ka sa vakacegu ena kena ikavitu ni siga ka sa vakacegui. Na e sega mai tiko i ke ni Kalou a buli ira. Na vuna wale ga e vinakata kina na Kalou me vakaraitaka vei ira na Siga Tabu, Baleta ira na ratou mai Isireli, era sa, e Ijipita, era sega sara tu ga ni kila na Kalou qo o koya a buli ira. Ke, bale, vakaraitaka tiko vei keda, only way mo na veiwekani, mo rawa ni veikilai kina vata kei koya na Kalou, na Siga Tabu. Kena ikarua, na vakasama ni vale tabu. Rau qo, e rua na ka e rau ka tabu ruarua. Na kena vosa vale, qo biu toka vaqo, qo na divine human encounter. Na Kalou, na tamata, e gaunisala cava e rau na veisotari kina, e gaunisala sara ga qo, na valenisoro vata kei na Siga Tabu. Sa vinaka, tou raica vakasama vakaraitaka toka o turaga Roko, na vakasama ni veikilai qo, e? Qo sa lako tale mai na wase 16, ra veiwekani, kevaka da suka tale vakalailai muri. Wase 16, na kena mai soli na mana, e? Ko ra taroga tiko ira, na mana ko sa da tara oti tiko mai, na sila ni lomalagi, na madrai ni lomalagi, na kedra na agilosi, e? Wase 16 ni Lako Yani, na kena mai soli na mana, mana me kedra. Keitou raica na soli ni mana, e sega ni baleta na nodra kana ga. O koya me tukuna vaqo na vakasama qo, keitou qo wase 16 tikina e 4, sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau na vakatauca vei kemudou na kakana mai lomalagi, a ra na curu yani na tamata ka kumuna vata ena veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua. Meu vakatovolei ira kina. Se ra na muria na noqu vunau se sega. Ia na kena ikaono ni siga me ra vakarautaka ga na ka era na kauta ki vale. Ia ena rauta na siga e rua na ka era kumuna vata ena siga, ena dua na siga. Qai tukuna tiko vaqo o koya meu vakatovolei ira kina. Me vakatovolei ira vaka na cava? A raica? Na ka ena tukuna o koya na nona ivunau. E? E qo na vakasama qo na ka me ra mai kumuna. E mai tini tiko ena mua ni veitalanoa ira. Yadua na veisiga taucoko. A coko na Vakaraubuka, vakarua. Baleta me ka ni cava? Siga Tabu. O koya sa vakatovolei ira i ke, me sa tekivu vakaveikilaitaki ira i ke ki na Siga Tabu, ka tekivu vakamacalataki koya tiko, sa tukuna rawa tiko turaga Roko mai na wase 31. Me vakaraitaki lai koya na Kalou, ni o koya na dauniveibuli. Ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Na dauniveibuli na Kalou, ko era sega tiko ni kila, ni ra sa biuti Ijipita tiko mai qo. Me ra mai. Qo ni vaka ni vosota. Qo na bula ni lecaika. E? Na lecaika ni ko lako tiko mai qo. Kedatou na levu noda vakasama da raici ira vakaca na cava soti. Eda na ciqoma tiko. Ko na vaka qo soti, au sega ni kila. E? Au sega ni kila. Ko qo na vakasama dina sara ga. Ko yaco tiko na veitalanoa qo. Dala? Na totoka ni Siga Tabu ko ya mai veitalanoataki tiko qo. Na kau kuria tale na vakasama tou sa wasea tiko ena lesoni qo. Na talei ni nona vinakata na Kalou me vakavolekati koya mai vei ira na nona tamata. E dua tiko na gaunisala ni nona dau voleka na Kalou vei ira na nona tamata. Sa i koya na Siga Tabu. Amen. Amen. Na Kalou sa tiko vata kei keda. Na Kalou sa tiko vata kei keda. Qo e dua na vuna, kena ibalebale e sega ni solia vakaveitalia na Kalou na Siga Tabu vei ira ena gauna ya vata kei na vale tabu. Me vaka sa vakamacala tiko na Roko. Na inaki sara ga ni nona solia na Siga Tabu me tiko vata kei ira, me voleka vata kei ira, ni sa tiko na vale tabu, era sa raica na Isireli ni sa basika na o, isa na Kalou sa tiko vata kei keda. Vei keda na veiwekani. Na veitalanoa keitou cakava tiko e, me vaka keitou sa wasea tiko e vuqa na gauna. E dau tauri vata yani na vakanananu kei na vakasama qo ni dau wasei na Siga Tabu ena loma ni Vola Tabu. Ia ni da raica na vakanananu keitou wasea tiko ena yakavi ena lesoni qo, na Kalou e dau gadreva me dau voleka vei keda na tamata. Au dau taleitaka na ka o ni vakaraitaka. Kila na tamata na Kalou. Oti na Siga Tabu, e. Ena same scenario vata ga ya, na Kalou, na tamata, na vale tabu. Vale tabu. Vakarau qo, Siga Tabu kei na vale tabu. Na ka rau cakava e tautauvata. Tautauvata. Na drau, me rau veiwekani rau na rua qo. E dua tiko i loma. E dua tiko i loma. E bale na vale tabu vakayagataki ni Kalou sa tiko vata kei keda na Siga Tabu. Ka tekivu na wase ko sa wilika wase tiko, tikina 13. Mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova. Au sa vakatabui. Na Kalou ko e bibi kina. Ko e veivakatabui ko qai solia kina na Siga Tabu. Me rawa ni voleka mai vua na tamata, na Mosese e via raica na Kalou ko sega. Se dua e raica ira e bula. Kena ibalebale vaka me dua na gaunisala me rawa kina ni voleka na tamata vei koya na Kalou. Na Siga Tabu soli vua na tamata. Kena ibalebale dua na me tou marautaka. Ni soli na Siga Tabu vei keda. Iko vaka da sa qai mai veikoveraka, me da sa veibuturaka, me da sa, keda sa vakayalia sara ga. Vakatikitaka. Io. Sa vakayalia na veiwekani. Kalou me voleka mai vei keda. De vinaka mo drau na vosota turaga. Tou raica tale mada na Isikeli, ni bera ni tou lade. Isikeli wase 20. Ka vakanananu ya ko e dabe tiko kina na Isikeli wase 20, tikina 12. Io. Ra veiwekani, vei kemudou na sema tiko mai, vakavinavinaka vakalevu na dou veitauraki tiko. Kila na mata na vakasama e tiko, ko na levu na leqa e tarai keda, na leqa dina sara ga ni sega ni kila. Baleta na ivakadewa kei na ivakamacala sa dabe tiko na noda vakanananu. So na gauna eda sega ni kila na vu ni noda ciqoma na veika eda sa mai ciqoma ka karona tiko. Baleta beka ni da se qai tubu cake mai da gone lalai da sa rogoca tiko. Me vinaka ena dua na vanua me da cakava kina e dua na vakatulewa ena rarama kei na dina ni veika e tukuna na iVola Tabu, e. Kei raica qo na wase 20, tikina e 12 kei 12. Io, drau wilika mada 12. Ia kau a solia tale ga vei ira na noqu siga tabu, me noqu ivakatakilakila vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui. Okay, drau rogoca na vosa ya. Kau a solia, kau a. Qo na cava? Past tense. Sa past ya. Kau a solia vei ira. O cei o ira na ira ya? Kevaka tou na lako muri, e ga matanivola lalai ko dou cuki cake na noda wilivola, e? Sa bese ko qo ra veiwekani, ko qo, ko dou volai toka qo, e? Ko dou volai toka qo. Sa bese ni tarogi na Kalou vei ira na qaqase ni Isireli. Sa tukuna na nodra talaidredre mai Ijipita, 5 ki na 9. A raica? Kei na veikau, tikina e 10 me yacova na 26. Raica? Ko na veikau qo, nodra lako tu mai na loma ni cava? Ni ligu. Ka qai ko na veitalanoa tou cakava. Tukuna o koya, kena mai soli vata kina na vale tabu. Au a solia vei ira na noqu siga tabu, na gauna ya. Au a solia. Me noqu ivakatakilakila. Tukuna, me ra kila kina ni o cei? Ni o yau o Jiova, kau vakatabui ira. E nodra lako tiko mai o ira, era vakasama ni leca i ka, era sega sara tu ga ni kila na Kalou cava qo. Koya na gauna ya ni rai lesu tale tiko na Isikeli, tukuna o koya mai na gauna ya. Biuta ke o koya na siga tabu me vukei ira na tamata era lako tiko mai. Me ra rawa ni kila se o cei na Kalou, o koya e duri tiko sara dua. Na siga tabu e tukuna tiko vei ira, e duri tiko sara na ya, o koya e dau veibuli. Koya e sereki ira mai Ijipita. Koya na vuna e kaya tiko kina, me ra kilai au. E na tikina e 20. E? Na tikina e 20 toka qori. Dou vei kemudrau sara na wilika. Mo dou vakatabuya na noqu siga tabu. Ia oqo sa noqu ivakatakilakila vei kemudou. Mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomu. Raica, qori, na nona vakawilika qori. E sa lai tikina e 20, ke o raica na matanivola lalai era tiko qo. A raica? O koya e lako tale tiko ga mai kea, kei na vanua. Qo, na ikarua ni tabatamata, ko ra tubu mai vei? Ka ra tubu ena loma ni lekutu, loma ni 40 na yabaki. O ira ko a cavuti vei ira tikina e 12, o ira ko ra biubiu mai Ijipita, ko ra mai vakadudule wavoki tiko. O ratou na qai mai karua ni wasewase qo, ko a cavuti vei iratou na 20. Tike wase 20, tikina e 20. Qori o ira ka ra qai mai tubu ena loma ni lekutu. E yaco tiko na veitalanoa qo ena gauna nei Isikeli, ena nodra sa tiko vakabobula mai Papiloni. Nodra vakanananu lesu tale tiko o ira. Sa qai lai lavetaka mai qo o Isikeli, vukei koya na Kalou, me vakaraitaka i ke qo na iyaloyalo ni ka se talanoataki tiko mai na iVola i Lako Yani, kei na tiko voli mai na lekutu. Koya e tiko ena loma ni lima na ivola. Ko dau vakatokai tiko na Pentateuch, e? Se na Torah, na ivunau nei Mosese, ko dau cavuta na iVola Tabu. Okay. Ni tou veitalanoa tiko ya, kemudrau na turaga, au nanuma ni sa na via matata vei keda cava na vuna e va tiko kina ya na veitalanoa, e? Okay, sa mai tara na vale tabu. Sa tara na vale tabu. O ratou na lako mai qo, keitou kila, o ira vakaiyau mai vei? Ijipita. Era vakaiyau mai Ijipita. O cei solia nodra iyau mai Ijipita, na kedra isau? Sega. Io, na kedra isau ko sega ni dau saumi. Ko sega ni saumi dede tu. Ka ni kauta ga na cava ni vei. Kauta. Ka tukuna o ni lako tani ga vakatotoliki. Ka tukuna o Fero vei ira, e? Okay. Ia, ra vaka ni dau raica tiko na vakasama ya, caka tou sa mai raica na tara ni cava. Kena mai tara na vale tabu, kena iyaya mai vakataki kina. E sega ni lako tani mai, era solia ga, o ira na lesu tiko qo mai vei? Ira ga na lesu tiko mai. Ko kedatou ya, ai. Tou mai solia tiko mada ko e dua na ka ni sa sega tiko mada ga. E? E sega tiko mada ga, qo da lako tu qo, e sega ni vakadeitaki tiko, da lako i vei? Okay. E qo na Vakatekivu wase 15, e? Vakatekivu wase 15, tikina e 13. Tou veitalanoataka tiko na iyau ya. Io. A sa kaya ko koya vei Eparama, mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sa sega ni nodra. O cei ya? Ijipita ya. Kalou vei Eparama. Ka ra na vakabobulataki, keda sa kila tiko ya, e? Ia era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki, keda sa kila tiko ya. A ko sa talanoataki tiko na iVola i Lako Yani. Tikina 14. Ia na matanitu tale ga era na qarava ka'u na lewa. Ka ko na ka kece mai na mate ca ko mai yaco, e? Io. Sa oti, era na qai lako tani mai. Ka na levu na nodra iyau. Ei? Ko na levu gona ni iyau ya. Ko keitou raica, ko keitou mai Ijipita, na vica macawa da veitalanoa tiko kina, ra veiwekani. Era sa solia ga vakararau na kai Ijipita, vakarau sa tukuna tiko. Ei, tu, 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 me sa vakatotolotaki me ra cava. Me ra sa Era sa vakaraitaka tiko na turaga, sega, sega, qo era na kedratou isau dina ga, ko sega ni cava. Sega ni saumi dua na vica. Ko sega ni saumi vakadodonu vei na 430 na yabaki, qo sa qai lako. Sa i koya sara ga na iyau ko ra vakavutuniyautaki kina qo. Ko sa kaya toka mai na Kalou na Vakatekivu wase 15 tikina 13 kei na 14. Koya sara ga qori. Me na mai vakayagataki. Me cava? Me na tara kina na vale tabu. Na vale. Kena ibalebale, na blessings na dau kaya. E? Kemudou sa bau rogoca so na blessing? Se so sa dau yaco yani? Na dua na ka na veitalanoataka na blessing, e? Na dau vinakata na kalougata. Ka yavutaki qo, meu solia, meu rawa ni vakalougatataki. Kau kila qo e dua na tukutuku. E levu era vakacalai tu kina. E dua na, au dua na gauna au vakasamataka sara tu, au takoso tu mai dua na vanua, caka tiko na sokalou. Sa ra qai tukuna tiko na vanua kece, e yayaitaki na vanua ya. Sa tukuna vei ira sa saumi oti. Era vakavinavinaka. Sa qai tukuna tale o dua vunau. Ia na itukutuku mo vakaraitaka vei kemuni sa saumi oti, na ilavo se tiko ira nomu taga. Mo vakani se bera ni saumi ya. Ia, au kaya tiko na vakasama ni blessings. Levu na gauna eda via cakava na ka vua na Kalou, baleta ni da namaka tiko. Me namaka tiko me lako mai. Me lako mai. E? Io, au taleitaka vei au ka na noqu wilika na italanoa qo. Na ka kece vakadua e wilika mai na tikina e 4, na wase 35 me lako sobu me yacova na tikina, wase 30 kei na tikina e 7. Na nodra kauta mai na tamata. Na veika e gadrevi ira, era kauta mai qai sa lai rauta, sa lai sinai, sa ra lai tarovi. E tarovi tale na soli. Na yalo e marautaka. Na yalo e marautaka. Ira mada ga qo, era lako tu mada ga mai qo vakabobula. Io, kedatou ya. Mai, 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 mai. E so tale na. Sa laurai ni sa sotavi na ka ko vinakati me qaravi. Ia se lako tu ga mai. Lako mai, reserve, reserve. Na ka, vei kemudrau na itokani, dua na ka e matata vua na italanoa qo. E sini koya ka vakataka tiko Roko, e sini ka mo solia. Ko na vakasama qo, na Kalou sa vakalougatataki ira rawa. Amen. Sa soli oti. Sa soli oti. Koya na dodonu me da dabe kina o keda na tamata lotu vaKarisito. Ni ka kece sa vakalougatataki keda oti kina na Kalou. Ko na veivakalougatataki ya. Ia mo namaka tiko ni Kalou ena taroga lesu yani. Ke rawa ni bau solia mada ga e vica na ka me mai yaga na ilakolako. Sa lako tiko kina na cakacaka ni Turaga. Vaka ga na nodrau veitalanoa na turaga, vakasama dina ya. Tekivu ga na buli vuravura, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, me ucui kedatou. A sa solia sara na Kalou na kena iyaloyalo, na nona itovo, na veiucui. Mai vua na tamata. Sa qai solia tale vua na cava? Na icegu ni bula. Yaco na tamata me yalo bula. Oti ya sa qai solia tale vei koya na lewa. Na lewa na veika e qarava. Sega ni o koya wale ga ya. Oti ya me solia tale vei koya na nona itikotiko. Solia nona cakacaka. E solia na kena. E solia na nona matavuvale. Solia na Siga Tabu. Sika lutu na tamata. Solia na luvena. Soli tiko ga na Kalou. E soli tiko ga o koya. Joni 3:16. Sa lomani ira kai vuravura na Kalou. E cava? Soli. E soli. Na nona loloma e soli. E sega ni mai lomani iko baleta ni o a soli. Amen. Sa ka ga ni sa taumada na nona loloma. Taumada na nona loloma. E sa soli o koya. Sa oti qai tukuna o koya. Au solia vei kemudou tale ga na vakacegu. Na vakacegu sega ni solia rawa o cei? Sega ni solia vuravura. Vuravura. Oti ya qai tukuna o koya, au sa solia tale na bula tawamudu vei ira era vakabauti koya. Sa vakarau lako cake, sa qai tukuna o koya, au lai kerei Tamaqu. Solia mai dua na veivakacegu. Solia tale mai dua na veivakacegu. Soli tiko ga na Kalou. E soli tiko. Tou qai nanuma tiko kedatou. Me tou solia. Me tou solia. Me tou solia mai na Kalou. Sega ni soli, sega ni soli o koya. Sega ni o soli. Ena sega ni kauta tani na soli. O na soli ga. O soli, sega ni baleta me vakalougatataki. Baleta eda boro e dua na iyaloyalo ca baleta na Kalou, sega ni soli. Io. O koya sa soli mai. Sa soli oti o koya. A icegu mada ga koya ko cakacakataka tiko qori. E, qori. Soli wale. E so mada ni wili kina matanisiga koya cila tiko cake qo, vata kei na cagi, e? Okei, vinaka vakalevu turaga Roko, ena lako mai na vakasama ya, ra veiwekani, e sega ni da soli me qai soli na Kalou. Eda mai soli ki na nona cakacaka, ena noda vakavinavinaka ni sa soli na Kalou ka baci soli tale. Okei, kemudrau turaga, au marautaka na vakasama lako tiko ya, e? Ya mai na 36 ni Lako Yani. De vinaka me wili wale ga ena vukudra eso ra via raica. Tikina e 6. Io, tikina e 5 kei, 36, tikina e 5 kei na 6, e? 5 kei na 6, e? Era sa vosa vei Mosese ka kaya, era sa kauta mai ko ira na tamata Na ka sa rauta na cakacaka sa vakarota ko Jiova me caka, ka sa vo vakalevu. Tikina e 6. Sa vakarota ko Mosese, ka sa kacivaki voli ena itikotiko ka vaka, me kakua na tagane se yalewa me cakava tale e dua na cakacaka me soli ki na vale tabu. A ra sa vakadaroi na tamata me kakua ni kauta tiko mai. Ena leqa rawa ni yaco nikua, vakacava ke dua e tomika wale ga na malanivosa ga ya, tikina e 6. Ma tomika wale ga na tikina e 6. Ia. Ni sa tukuna o koya, sa rauta i ke. Sa rauta. Ia. Sa vakarota ko Mosese ka kacivaki voli ena itikotiko ka vaka, me kakua na tagane se na yalewa me cava. Eda na vakadomobula ni kena rawa ni wiliki wale ga na tikina ya, ko na malanivosa sa tukuni sara, kakua na cava. Kakua na soli. Ena tikina e 5 tukuni sega, o ira lako tiko mai, na vu ni kena mai tarovi. Na yalo vinaka. Kena ibalebale qo na veivakauqeti ni Yalo Tabu. Ni Yalo Tabu, tukuni na Yalo ni Kalou ka vukei ira ena nodra mai soli ka. Nikua, na noda soli ena sega ni vinaka vua na Kalou, e? Ena vinaka ga vei keda. Amen. Ena semati keda vua na Kalou ka lomani keda taumada. Qo na ika na ka qo na koya kau mai qo, qo ko na iyau ko ra koto mai vei? Ko ra koto mai Ijipita. Koya vakalevu mai Ijipita, koya sa tukuna rawa tiko na Kalou mai na Vakatekivu 15. Tikina 13 kei na 14. Kena ibalebale, na Kalou ga ko sa na tukuna rawa tiko, kemuni na vakaiyau. Ia. Kena ibalebale, o koya ga e tukuni vakauqeti ira na me ra soli, e? A dua na ka datou lavelavi tiko, e? Okay, yes, kei sa tekivu tara na vale tabu, kemudrau turaga. Na Lako Yani na wase 36, sa tekivu tara kina na vale tabu. Kevaka da na vakawilika tiko mai. Da qai raica ni gauna e solia kina na Kalou vei Mosese ko na kena plan. Plan, e? Na kena iyaloyalo ni ka me caka. E tukuna sara ga mai o koya na cava na veika matailalai. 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 Kevaka da na wilika na italanoa ena wase, na Lako Yani na wase 36, e? Me yacova sara na Lako Yani na wase 39. E tukuna tiko na Kalou. Qo na kena balavu qo, na kena raba qo, na iyaya qo me vagataki, i ke, qo vakadavora qo, e sega ni dua na ka me vakasamataka o Mosese me lewa. O qai vakasamataka e vica na ka au vulica kea. Dua, na vakarautaka na Kalou e dua na ka me baleti keda na tamata. E caka vakavinaka, e caka vakamatau, e caka tu mai e dua na gauna, e sega ni qai mai caka ga na gauna ga sa sotavi kina na leqa. Kena ibalebale, vosa vaka vavalagi, beforehand, before time. Na kena ikarua, na ikarua ni vakasama au vulica ena vakanananu qo. Ni Kalou e, o koya e dictate-taka na ka kece. Ni tukuna mai o koya e dua na ka me caka. Vakamatata rawa o koya. Ko sa vakamatata. E sega ni rawa ni dua na vanua eda tukuna kina me lutu cala kina e dua na ivakaro. Kena ibalebale, kevaka eda via ka me baleta e dua na ka na vosa ni Kalou, e tu kece i loma. E sega ni rawa ni kaya kina e dua na tamata, sega, e sega ni dua na ka e tukuna baleta na noqu bula. Ka kece baleta na bula e dua na tamata me yaco, me rawa ni yaco i lomalagi. E tu kece, na Kalou sa vakamatatataka oti tu. Qai kaya o koya, na sega ni vakayacora e dua na ka. Vakavo kevaka sa vosa oti vei na nona parofita. Kena ibalebale, sa vakamatataki tu na vosa. E rua na ka, na nomu vei kemudou na turaga au vulica va na dictate-taka tu na Kalou na ka me. Kena vakasama rawa tiko turaga, o koya sega ni vakasama vaka me tu taudua, e. Vakasama dina e tara tu kina loma ni Vola Tabu taucoko. Tou tara mada ga na gone ni Noa. A tukuni me lai taya e dua na waqa. Tuvana vakamatata sara ga vua na Kalou me lai taya e vei? Dua na bucabuca? Mataniwai? Ulunivanua. Lai taya ena veicalati ni cava? Veicalati. Vakasama vakatamata. Vakasama vakatamata. Veicalati sara ga. Kemudou a waqa lai taya e ulunivanua. Qo a lai taya toka ulunivanua. Okay, sa donu. Vakacava me taya na bucabuca? Na leqa. Okay. Na kau cava me taya kina na talatala? Kofera. Kofera. Vakacava ke via takova na dakua? Alright. Leqa. Ke lai tava na ulunivanua. Taba vale sa donu, taba ni waqa. Vica kena katuba me dua. Dua. Kena balavu sa donu kece vakadua. Oti ya, qai taya o koya vua na dakua se dua na damanu. Damanu. E cava na waqa? Luvu. Ena luvu na waqa. Ni vakamatatataka na Kalou. Oqo na ka me caka. E yagona na ivunau. Me vaka a caka mai vua na kakana, na mana, ko a laukana mai veikau, tukuna o koya, au cakava oqo meu vakatovolei ira kina, se ra na muria na noqu ivunau, se. Ko gona ivunau gona ko sa tukuna tiko. Se bera mada ga ni cava. Na ivunau mada ga qori ko tukuna o koya, oqo na kena kau me vakayagataki. Oqo na kaukaua me vakayagataki. Oqo na kena levu, e? Ia na veitalanoa ra veiwekani, e sega ni sogo toka ga ena dua na tutu. Koya e tawana tiko na loma ni Vola Tabu. Vakataka na cauravou vutuniyau. O cava mai vakatokai kina me vinaka? E dua ga vinaka. A qai tukuna vei koya, lai cava? Volitaka. Matai, volitaka. Volitaka oti ga sa muri mai. Ko sega, wasea. Oti ya qai cava? Qai muri. Muri o qai raici i cake. Au sa qai vakaiyau mai lomalagi. Koya sa rawa ni vota, sa rawa ni volitaka. Rawa ni sigi vota. Se sa volitaka, vota, qai sigi muri. Ena cava? Me taucoko sara ga na. Vaka tu na Jemesa. Cala ga ena dua. Cala na dua, cala kece. O sa na cala kece. Vaka ga na waqa. Sa na cala ga e dua, dromu na waqa. Vata tale kece. Okei, kemudrau turaga. Na vakasama tou sa na mai vakaraica ena loma ni vale tabu, sa taka oti kece mai ya, e? Ni gacagaca na veiwekani. Ena sega beka ni da na tara sara vakamatailalai kei na vuku ni gauna. De na dua na vuli ena ni sama tiko ga mai, ena vakarautaka na Hope Channel Fiji. Ena noda vatavata qo, me na qaravi ka serelaki kina vakamatailalai, me vakararamataki vei keda na veigacagaca kece ni veiqaravi kei na kena iyaya ena loma ni vale tabu. Ia, na nona dau tiko na Kalou, ko keitou sa tara tiko mai ya, e? Kena laurai tiko na cava? Na o. Na o. Laurai tiko na iserau ena bogi, e? Na domo ni davui. O kila nikua sa da toro tiko vakamamada, keda toro tiko na kurukuru, na davui. Ena iVola Tabu e talanoataka tiko na cava na davui ya. Na cava na kurukuru ya. Na cava na buka ya. Ia, ko qo vaka dau vakaraitaka tiko ni tiko na cava, na iserau, ko vakatoka tiko na iVola Tabu qori ko na Shekinah, e? Io. Na noda dau tiko na, drau vakamacala mada kina turaga, ena vuku ni noda tou gauna. Na ka, masta, au vinakata wale meu semata wale ga. Na kena tara na vale tabu. Na. Kena nona tiko na Kalou, e? Amen. Nodra sa kauta mai na iyaya, sa mai tara. Na ka ga era kauta tiko mai ko sa mai tara ya. Sa oti na kena tara na vale tabu. Sa dau basika na Kalou. Ko tu mai na vakasama qo. Kevaka eda na vei ira na Isireli, kevaka era sega ni kauta mai na iyaya ya, ke a sega ni cava? Ke a sega ni tara na vale tabu. Ke a sega ni tiko tale ga na cava? Na Kalou. Na Kalou e kedra maliwa. Kedra maliwa. Ke toka ga vanua. Ke toka ga na ulunivanua. Ia ni ra sa kauta mai, sa yaco me vakaotiva vinaka na vale tabu, sa basika na Kalou. Vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai nikua, na bibi ni nona vinakata na Kalou me o kauta mai na ka e tiko qori vei iko, baleta tale ga o koya e vinakata me volekati iko tale ga. Ena gauna qo, kevaka eda na sega ni kauta mai, me da kau tiko yani vua na Kalou, ena dredre tale ga vua na Kalou me na dau basika. Ni datou raica tiko na vakasama oqo, oya na vuna au raica, au semati rau tiko na vakanananu kei na vakasama oqo. Ke a sega beka ni ra kauta mai me tara na Kalou, ke a tiko beka ga na ulunivanua me vaka au sa vakaraitaka, qasenivuli. Sa da tiko na veiwekani. Iko vinakata se sega, ga ra dau kaya dua na turaga, na Kalou sa sega tiko, e? Kedatou ka tou leqa. Na kena mai toka na Kalou ena vale tabu na ulunivanua. E sega ni ka vou, e qo ke au suka lesu ena Lako Yani wase 15, tikina e 17, e. Ko na vakayacori ira kina ka tea ena ulunivanua ko ni sa taukena. A yasana ko ni sa cakava Jiova me nomuni tikotiko. Na vale tabu sa vakarautaka na ligamuni. Na cava? Na ulunivanua. Okei, na gauna e siro kina na Kalou na ulunivanua, e tukuni koya ni vale tabu ya. Ko na ulunivanua ya, ko qai vakadavo tu me vakadavori, wase 25 tikina e 8, da sa tara oti, e? Me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko na kedra maliwa. Maliwa. Tou na vakaraica. Ni qai vola tiko, kila da sa veitalanoa tiko kina, Lako Yani wase 19. Ena tikina e 12, na kena tukuni me yalani na ruku ni ulunivanua, e? Kua ni dua lakova. Oti ya sa qai lako cake na Lako Yani wase 24, tikina e 14, na vanua me ra lai toka kina na qase, vanua era yacova na qase 70. Eroni vata kei iratou na luvena. 24:13, rau sa lako cake o Mosese vata kei Josua. Josua. Ena tikina e 15. Lako cake sara o Mosese. O Mosese taudua ga sa lai lako cake. Kena ibalebale vanua tiko kina o Mosese, toka yaco kina o Josua, ra tiko kina na qase, vata kei ira na Isireli ira. Ko na vagona na wasewase qo, tukuni me tara na ulunivanua, vaka e vakadavori ga. Loqe, ko na saula ni cava? Sauka ni vale tabu, sa qai tiko na, ko na outer court, loma ni bai tuba, loma ni bai ni rara, e? Ko ra tiko kina cabocabo ni soro, sa qai tiko na loqi tabu, ko ra lako kina na bete. Oti sa qai tiko na cava? Na loqi tabu sara. Loqi tabu sara, ko vakadua ga na dua na yabaki. Ko vaka e vakadavori ga na ulunivanua. Me vaka sa vakaraitaka tiko na italatala, nona toso mai na Kalou me tara na ulunivanua ena vuku ni vinaka ni tamata. Nona mai lia tamata o Jisu, ko e tukuna na ivola, e? Sa yaco me tamata ko koya na vosa. Matai ni Joni wase e 1 tikina e 14. Sa yaco me tamata ko koya na vosa, ka sa tiko vata kei keda. Na vosa tiko vata kei keda mai na vosa vakavalagi na dwelt. Mai na vosa vaKirisi na sekeno. Ke vakadewataki vakavinaka ena tukuna tiko o koya e tent or tabernacle. Nona lako mai o koya me mai vale tabu vata kei keda. Rogoca, ena sega ni vinaka vua. Me vaka sa vakaraitaka na italatala, na noda vinaka e siro mai kina o koya. Me sirovi keda mai. Au raica tiko na vakasama qo. Qai muri na kena sa qai ubi na kena sa mai caka na vale tabu. E taucoko na ka sara ga e tukuna mai na Kalou me caka. E caka, e taucoko, e kena bale. Na nona basika mai na Kalou vei keda na tamata. E vakaraitaki na kena taucoko na ka kece sa vinakata na Kalou me caka vei keda. Amen. Kena bale na vale tabu e dusia ga na nona vakarau basika mai na kalougata vei keda na cava? Vei keda na tamata, e? Bau vinaka toka ni basika mai na o. Se rau, se yali. Yali, e? Io. Basika mai yali. Baleta o ratou sa matau tiko mai Ijipita. Ko ratou na veikalou ko ratou vakatoka qo, ko ratou ya. Io. Ratou tu ga vadua. E qo ko na yalayala ni Kalou ko ratou mai qarava qo ratou. Ai. O koya qo veitosaki tiko, toso mai cava? E, o ko ratou tu ya toso. Tou lai duru mai dakuno me rai yani sega. Ko qo na duru tu lako lako mai tou sega kila, e, qarauna, vanua kece ga e tu kina cava? Na matana, e? Ra veiwekani, na vakasama rau kaya na turaga, e, tou raica vakanananu qo, ko na Mosese ko ra vakanuinui tiko kina, wase 40, e? Ko na Mosese ko ra vakanuinui tiko kina me toro yani me rau veitalanoa kina na Kalou. O koya mada ga sa cava? Io, kevaka drau toka kina turaga Roko, drau raici Mosese, drau vakanuinui toka me boi o koya me rau vakaveitalanoa vata kei valelevu. Qo a rai. Qai rai vaqo o koya, ko mada keitou vakanuinui tiko yani kina qo sa dro. O cava na tukuna vua? A vakanuinui mate wale sara. A vakanuinui mate wale qo. E, o koya sa lai rere. Qo, ko na Kalou. Ko a dau tiko vua na ulunivanua, ko a cabeta o Mosese. Na Kalou rau lai veitalanoa tiko na ulunivanua. Ena gauna sa rogo kina e dua na domo mai na ruku ni ulunivanua. Era sa qaravi matakau. E oqo, ko na Kalou ko ra sa talaidredre vua, ko ra sa tukuna ira va na buli va na Kalou matakau sara tu, na matakau koula sa tu ya. Oqo sara ga o Jiova ko kauti keimami mai vei? Ijipita. Sara ga me kila na kena leqa na vakamatei o ira vakamatei. Na qito vakasisila caka na ruku ni ulunivanua. E oqo sa siro sobu mai o cei? O koya ko ra vakaliliai koya toka mai cake. Sa siro mai na kedra maliwa. Ko oqo ra sa dui dro kina. Ko oqo tu tiko na iVola Tabu. Dro ga na tamata ca sega ni dua e cava. A nomudou ivalavala ca ga e cava. Tawasei kemudou. Ko na vuku ni vakasama ra veiwekani. Mosese tale ga, ni qai wilika na wase 40, tikina e 34, e? Tikina e 35. Sa sega ni curuma rawa na vale ni veitavaki ko Mosese ena vuku ni sa tiko e delana na o, sa vakasinaita na vale ni Kalou na iserau i Jiova. Koya sara ga oqo ni sogo na Lako Yani wase 40, e sogo sara toka ga ena veitalanoa na Kalou waraki ira na nona tamata. O ira na tamata era sa sega ni torova rawa na vale ena vuku ni serau ni Kalou, kei na nona sa kila na tamata na lecaikana, na malumalumu kei na ivalavala ca e vesuki ira. Ena vakasama sara ga ya qai dola kina na Vunau ni Soro wase 1 tikina e 1. Sa kacivi Mosese ko Jiova ka vosa vua mai na vale ni veitavaki. Ko na ituvatuva kece ni ka me ra cakava na tamata me rawa ni vakarautaki ira, me vakarau na bula, na yalo kei na yago ni nodra sotava na Kalou ko rau sa vosa tiko kina na Turaga, na kena iserau ko sa siro mai qo. Na ituvatuva kece ya ni veivakarautaki qori ko volai tiko na ivola ni Vunau ni Soro. Vola ni Vunau ni Soro na ivola vinaka, na ivola dusidusi ni nona vakarautaki koya e dua na tamata ena nona volekata na Kalou. Okay, na vuku ni vakasama ya tou sa na vakarau mai sogota tiko na veitalanoa ena vica wale ga na gauna lekaleka qo. Ena Joni wase e 1 sa matata tiko ya, e? Sa mai yaco o Jisu me vale tabu ena keda cava? Keda maliwa. Io, Joni wase e 2, tikina 18 kei na 22. Dua mada vei kemudrau raica vakatotolo ya, talatala, dua mada vei Leinon Muni mai na wase 21. Vakatakila, tikina e 3 vata kei na 22, e? Joni wase e 2, tikina e, io. Joni wase e 2, e? 18 kei na 22. Sa qai vosa ko ira na kai Jutia ka kaya vua, a cava na ivakatakilakila ko sa vakatakila vei keitou, ni ko sa kitaka na veika oqo? Sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou talaraka na vale oqo, ka na qai tara vakaoti ena bogi e tolu. Era sa qai kaya na kai Jutia, a vale ni soro oqo sa 46 na yabaki ni sa tara tiko. Ia ko na tara vakaoti li na bogi tolu? Ia na vale sa vosataka ko koya a yagona. Ni sa qai tucake mai na mate ko koya. Ni sa qai tucake tale mai na mate ko koya, sa nanuma ko ira na nona tisaipeli ni sa tukuna vei ira ko koya na ka oqo. Era sa vakadinata na iVola Tabu Kena vosa sa kaya ko Jisu. Kena ibalebale, o koya ga na cava? O koya ga na vale tabu. O koya ga, koya kena ivakatakarakara, ko laurai tiko na cava? Na vale tabu e dusi koya tiko. Koya ko tukuna o Sekeno, tent or tabernacle. E, talatala Noni? Vakatakila 21. Io, tikina e 3 kei na 22. Vakatakila 21, tikina e 3 kei na 22. Okay. Ia kau a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi, sa kaya, raica, a vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Ia, ena tiko vata kei ira ko koya, io, era nona tamata. Ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira me nodra Kalou. Okay. 22, ia sa sega na vale ni lotu kau a kunea kina, ni sa kunea na vale ni lotu na Kalou kaukauwa. Ni sa kena, ni sa kena. Ni sa kena vale ni lotu na Kalou kaukauwa kei na Lami. Kei na Lami. Amen. A sa sega dua na structure, a sega dua na vale. Sa Kalou sara ga kei na Lami o Jisu. Na kena cava? Na kena vale tabu, ko na kena vale lotu. Na veiwekani, ni bera da tini, de so e nanuma tiko ni ka vou na vakasama. Au na wilika yani vei kedatou oqo na Isikeli wase 11. Oqo na gauna ni talanoa nodra sa dui biubiu na Isireli, sa ra lai yaco i Papiloni. Isikeli 11, tikina e 16. Sa qai tukuna o koya, o koya oqo mo kaya kina, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova: Keu sa biuti ira tani vakayawa ki na veimatanitu, ka dui vakasevi ira ki na veivanua, keu na yaco ga me nodra vale tabu lailai ena veivanua era na yaco kina. Kena ibalebale, cava sa tukuna o koya? Ni o koya na lako yani kea me lai nodra cava? Me lai nodra vale tabu. E? Kena ibalebale, talatala, vakasama ni Vakatakila ya, sega sara ga ni cava? Ni sa tukuna vakadodonu ni kena vale ni lotu ga, e vale tabu ga na cava? Na Kalou kaukauwa kei na cava? Kei Jisu Karisito, na kena Lami. Kena Lami. Ke, qo sa tou raica tiko na Isikeli, e toka ke tou raica sara na Aisea 8 tikina e 14. Aisea 8 tikina e 14. Ia ni sa yaco ko koya me vale tabu, ka na yaco tale ga. Vosota, au lai tekivu wilika mai na tikina e 12, e? Dou kakua ni kaya, sa dua na vere ena vuku ni ka kece era sa kaya kina na tamata oqo, sa dua na vere. Dou kakua tale ga ni rerevaka na ka era rerevaka, kakua tale ga ni kidroa kina. Tikina e 13. Ko Jiova ni lewe vuqa, o koya ga mo dou doka, sa i koya ga mo dou rerevaka, sa i koya ga mo dou kidroa kina. Ia sa na yaco ko koya me vale tabu, ka na yaco tale ga me vatu era tarabe kina, kei na vatu era na bale kina na mataqali ruarua i Isireli, ka mai cori tale ga ka tudai ki vei ira na kai Jerusalemi. Sa na yaco na Kalou me cava? Me vale tabu. Eda qai lai basika tiko na Vakatakila, Joni wase 2, Joni 1:14, ra veiwekani, sega ni ka vou. Koya sa iyaloyalo talanoataki tiko ga mai ena drau ni veva, ka dau vakatoka tiko keda na Veiyalayalati Makawa, se so ra sa tukuna tiko me iVola Tabu Makawa. Sega ni dua na ka vou basika tiko ena drau ni veva ni Veiyalayalati Vou. Ka wale ga mai talei, ni mai vakamatanataki kea, se mai vakavotukanataki me ra raica na tamata na ivakatakarakara ni veika ka vakaraitaki tiko vei ira na Isireli na gauna ra biubiu mai Ijipita. Sa qai mai vakaraitaki koya tiko na Kalou ena nona mai lia tamata o Jisu. Na veiwekani, ya na veitalanoa vinaka eda cakava tiko ena vula tolu oqo ena ivola na Lako Yani. Au sa vakabauta ni sa na vakavure vakasama, vakabauta tale ga ni sa na rarama kina noda rai. Ka na sega ni da sogolati toka ga ena so na tutu, me da biliga vakatikitiki, me da kaya e ka makawa, e iVola Tabu makawa. Baleta ena sega sara ga ni matata vei kedaru na veika e volai tiko ena drau ni veva ni iVola Tabu Vou, se ra dau kaya eso, se Veiyalayalati Vou, ena Maciu me yacova na ivola ni Vakatakila. Kevaka daru sega ni kila na veika e volai tiko mai na drau ni veva ni Veiyalayalati Makawa. Kemuni na turaga, dua rua na tu vosa me sa na soko kina na veitalanoa ena vula tolu. Vakalevu vei kemuni na veiwekani, da raica sa mai vakacavari na lesoni ena macawa oqo. Dua bulu wale ga na ka e vinakata na Kalou na kauti ira mai na Isireli. Da sa mai raica tiko nikua na vinakata na Kalou me tiko na kedra maliwa na nona tamata. Sa mai matata na itukutuku ni mai vakaraitaka na Vakatakila, a noqu vale na lomadra na tamata. Na vakanananu dua bulu ya e vinakata vei keda na Yalo Tabu. Sureti keda tiko ena siga vinaka nikua. Kevaka e dua na ka eda na cakava me da solia noda bula vua na Kalou, o koya me mai vakavale e lomada. Tukuna o Paula, na Karisito e lomamudou, Na kena vakanuinuitaki na kalougata. Emeni. Vakanuinui ni na rawa ni veivuke na lesoni ena macawa oqo e vakauta na vakanananu kece ni veikau mai na Kalou me rawa vua na tamata me ciqomi koya me nona iVakabula. Vinaka vakalevu vei kemudrau na itokani, vakavinavinaka ni sa mai vakacavari na lesoni vinaka oqo. Na iVola ni Lako Yani, na kedra italanoa e dua na ikumukumu tamata e kauti ira tiko mai na Kalou, mai vakarautaki ira ena dua na dela ni gauna me rawa ni kauti ira ena vanua e a dodonu me ra yaco kina. Vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai, sa keda iyaloyalo ka keda italanoa eda bula ena iotioti ni gauna oqo, ni Kalou e sa nakinaki oti tu me kauti keda ka sega ni biuti keda. Emeni. Ena kauti keda ena vanua dodonu eda na lai yaco vata kina vata kei na Kalou, ko eda raica tiko ni wiliki tiko mai na kena vakanananu kei na kena vakasama eda sa raica ni Kalou ena sega ni biuti keda vakaveitalia, ena kauti keda tiko meda yaco ena vanua dodonu e kauti keda tiko kina. Emeni. Vinaka vakalevu veiwekani. Vakabauta ni sa da vakavinavinaka vua na Kalou, e? Emeni. Kedra italanoa na Isireli, biu mai Ijipita me ra kau i Kenani, me rawa ni ra lai vakarautaki ka vakarautaka o ira na itikotiko ki na nona basika na gone ka se yalataki tiko mai na Vakatekivu wase 3 tikina 15, na kawa ni yalewa me butuka na qavokavoka ni gata. O keda saka mai vakila nikua na kena kalougata, na kena marau ni nona basika na iVakabula o Jisu Karisito. Me vakarawarawataka vei keda na gaunisala ka sa iyaloyalo tale ga ni nona na veikau tale ki na matanitu vinaka sa lai vakarautaka o koya. Emeni. Ni sa mai dolava oti o koya na matamata ka sogota mai na ivakatekivu kei vuravura. Emeni. Ena vuku ni vakasama ya mai vei keitou na tacimuni, ena vatavata ni veiqaravi ena Hope Channel Fiji, ena valenivolavola ni lotu ni Kavitu e Suva, Voi Suva, mai vei ira na tacimuni era veiqaravi ena studio oqo. Keimami sa via kaya tiko yani, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai, vinaka vakalevu na yalovinaka. Sa tiko tale e dua na lesoni vinaka eda na veitalanoa kina ena vula tolu ka tu mai. Tekivu na macawa mai qo na ivola nei Josua. Keitou sa sureti kemuni tale tiko meda veisemati ena tiki ni gauna ya. Turaga Roko, sa dua na masu. Neimami Kalou, keimami cuva ka doka na talei kei na titobu ni nomuni vosa. Na nomuni tuvatuva kei na neimami bula sa ka mai liu sara, e titobu, e rabailevu, keimami e sega ni yacova na neimami vakanananu na tamata. Siga vinaka edaidai keimami sa mai raica na talei ni nomuni veituberi ko ni gadreva na Kalou mo ni mai bula ena loma i keimami. Tou sa masu ena siga vinaka edaidai ena nodra bula na luvemuni era vakarorogo, ni na teivaki lomadra na sore ni ka oqo me na tu, me na levu, ka me rawa ni vakavure bula vei ira na nodra matavuvale kei ira na wekadra, ka me tete yani ki vuravura taucoko. Sa i koya na Kalou, o kemuni mo ni mai bula ena loma i keimami. Vinaka vakalevu na 13 na macawa oqo ni veivakasalataki, ni veivunauci, ni vosa ni loloma, ni veituberi. Keimami sa tuberi mai kina na Kalou, ni me gadrevi me keimami vakaveikilai vakavoleka vata kei kemuni. Ni qai vakalougatataka na nodra bula era dau sema tiko mai, era so era vakasaqaqara tiko. Nuitaka na Kalou ni na lai kunea na vakacegu na lomadra na nomuni vosa. Vei ira na wekai keimami era gadreva tale tiko ga me ra na dua na gauna era na qai sema mai, sa tataunaka tale ga na nodra bula ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na itokani, na nodratou bula na liga ni veiqaravi ena loma ni valenivolavola. Ni vakanuinui vakalevu na Kalou na nomuni Yalo Tabu. Sa veiliutaki tiko na kena wasei tiko yani na nomuni vosa ena vatavata oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa rogoca na masu, keimami vakavinavinaka tiko ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen.